Psalms 23, gigidante nga mangbasa, manipod 1 aging ganat 6. Okay? Nung nasarakan yun, say amen. Diyan tayo Ilocano agbasa. Ready, read. Ti Apo isu ti pastor ko, awan ti pagkurangat. Ipaidanak kadagiti nalasbang apagaraban. Idalan naktisibay dagiti natalna nga dandanom. Pabarwen na daytoy kararwak. Iturong nak kadagiti dandana ti ginalinteg agapu tinagan na. When uray magnaag ti ginget ti sipnget ni patay. Jakto agbuteng ti dakes ta si kukuyog kakanyak. Ti baras mo ken sarukod mo mamakired da kanyak. Isaganam ti panganan ti sangok ti imatang dagiti kabusor ko. Pinulutam ti ulok itilana. Ti malukong ko agliplipyas. Kinagpaisuna, da kinaimbag ken kinamanang nga asi, sumurot danto kanyak, dagop dagiti alaldaw, ti panagbiag ko. Kedagtaeng akto, ti balay ti Apo, nga agnanayon. Apo Dios, bendisyonan na kam itang arabi, ikan na kam iti undivided attention, nga manganag ken mangadal daytoy Apo mensahe nga inakidasar kagyamang kam kadagiti kang kanta nga nangaganmi makabendisyon da daytoy testimony nga inburay ti kabsat. Thank you Apo ket ano'y taram ti adipem ngagsao bendisyonam ti internet connection tapno amin nga kakabsat ket mabenepisyaran kadeti Apo nga mensahe. Kararagmi dagiti nadidigraan gapu kadetoy limasat nga bagyo. Tas tulungam idaapo nga makarecover. Ado dagiti churches nga handa nakapag-gather nga prayer meeting ita kadagiti kapkapilya gaputa nalaylayos apo. Ket no kasano ti panag may-maysada ti prayer meeting da. Bendisyon namot apo all the Baptist churches nga madamat prayer meeting na from Luzon, Visayas, Mindanao. Apo itdem ti pamendisyon. In Jesus' name we pray. Amen. Tugaw tayo amin kabsat. Tinak iburay kada kayo nga mensahe itang arabi ket ti paulo na the 5 timely blessings from the shepherd. 5 timely blessings from the shepherd. Ano ti blessing nga kayat yu kakabsat nga dawaten iti Apo. Amok nga naduma-duma, iti blessing nga kayat tayo nga dawaten iti Apo, relative kadigijay karir tayo, pamilya tayo, pagkasapulan tayo, kanda dumapay. Ngam kadeto nga Salmo ti 23, adu dagiti mabalin tayo nga makita nga insights wano application, iti biyag te nga kas Kristiyano, kan namati ti Apo. Ngem ti maysa nga imparangarang ti Apo, nga insight, nga i-share ko kada ka itang arabi, ket 5 nga very timely blessings from the shepherd. No timely ko na tayo kakabsat, kasapulam nga talaga. It's what you need. Okay? Regardless of who you are, regardless of where you are, regardless of whatever you are going through, these are 5 timely blessings. Now, tiyo mo na kakabsat, makita tayo dito verse 1, nga kunana, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ag-focus tayo ka DJ, kunana nga, the Lord is my shepherd. Ano't makita yung blessing ka DJ? Tubo niyo man? Ano't makita yung blessing? The Lord is my shepherd. Diyan lang statement. The Lord is my shepherd. Mamati kayo nga ti sa uti Apo blessing? Nana or ti makita yung blessing iti dayjay. The Lord is my shepherd. Ano't makita yung blessing? Mangiwan-wan? Okay. The word tonight
is the word relationship. The first blessing that we can find from the shepherd is the word relationship. Relasyon. Kunana kat the Lord, ti Apo. Amom ti Apo ti Biblia kakabsat. Maladingitan na ka DJ permi nga agwaras nga pastor nga mangikas kasaba. Duwadan actually. Ang ko'y bagat na ganda pelang. Agwaras yan ta social media, nga ibagada, nga DJ Lord, wano Jehovah, wano Yahweh. DJ Diyos ti daan nga tulag, kat dakes nga Diyos. Iso na kanukat murderer. Iso na kanukat liar. Iso na kanukat thief. Daga mo no, nasobraan datlaing da kakabsat. Nga nangutob, nga DJ Diyos ti Old Testament, kat dakes nga Diyos. Han kano nga DJ ti Diyos nga ama ni Apo Jesus. So, sabali DJ Diyos ti Old Testament, sabali kan DJ Diyos nga ama ni Apo Jesus ti New Testament. Mabalingahan nyo pa na-encounter DJ, magyaman nakta na-encounter ko, takas pastor, may isang trabaho, mabalingahan nyo marikna, ganahan nyo maapresyar, may isang trabaho mga pastor, proteheran da kayo, kadagiti, dakes, delikado, nga panursuro, nga iso ti mangdadael, ti husto nga panagpanpanunot ti Mesa Kristiyano. Deti Lord kakabsat is the Lord of Abraham, Isaac, and Jacob. Iso na ti Dios nga nagkuna kini Moses, idi kuna na, Apo, anantot ibagak kanagan mo? Ibaon na, kuna nagati ibagam kanagan ko, I am what I am. Siyak, iti siyak, kuna ti Apo. Okay? He is the Lord of the nation of Israel. He is the Lord of the Old Testament as well as the New Testament. Dayta nga Apo kakabsat, kat iso ti kangatuan nga Dios. Kuna na ti Bible, kuna ni King David, dayjay nga Apo, dayjay nga Apo. We can talk much about that Lord. Kuna na, that Lord is my shepherd. At the relasyon mi kadayjay nga Apo. At the relasyon mi kadayjay nga Dios. Damagag king kaitang arabi, ana ti relasyon mo kini Apo Dios. Kasano, iti relasyon mo, anya nga kita, anya nga klase, ti relasyon mo kini Apo Dios. Because ti Apo kakabsat, you know, kunana ditoy, shepherd. Now, as shepherd, hanlaan kakabsat nga amu tayo isuna nga kas shepherd wano pastor, no di kat kas pastor, amu na tayo pa nga kas karnero na. Saya at dayjay nga banag kakabsat. I know the shepherd and he knows me. Dayjay ko na tayo nga flock, nga grupo iti adu nga karnero, it could be a group of 10 animals or even 100. Ti maysa nga naimbag nga pastor, amuna titunggal maysa digiti nga karnero. Now, the reason why I am saying detoy tunggal maysa kakabsat, because hanako na ito nga, the Lord is our shepherd. No, our kunam ngamin, pronoun, nga ti kayat nga sawan, grupo. The Lord is our shepherd. Ti kunanagat, the Lord is my shepherd. So, it gives an individuality. Nga uray adu tayo kakabsat, ket adu dagiti karnero, iti Dios, iti daytoy nga rabaw iti daga. God knows you personally. Okay? In John chapter 10, makita tayo di verses number 3, aging ganat 5, kunana, to him the porter openeth, and the sheep hear his voice, and he calleth his own sheep by name. Can you memorize 100 names? Da kayo nga teacher, may kabesa yung aming estudyante nga limabas kada kayo? I don't think so. Malagip yung sigurot lang by identification. Ngamnunagan, detanagan ti may nga karigatan nga ikabesa.
Isot weakness ko kakabsat, daka mo na isumot ka dagayo. Dadi kita'y tao nga na amok ide, tunog, kita kami kat, jak amot nagan nagat nagbain. Di am muna ka jay tao, di mo mutam-am mo isuna. You know? And it affects the relationship. Ngam deto'y shepherd tayo, nga ti relasyon tayo kenkwa na kat pastor tayo, karnero na tayo, ti may sa kakabsat nga nagmayat kada ito nga shepherd tayo, he knows his sheep by name. And I know, one of the sweetest thing to us is our name. May sa kadagiti kasamitan nga manggagam, katamis mo nga nagan mo. Ibaga man tanagan ta kaabay mo, something yun may dating yun Di ba? So, no amuna tanagan mo kakabsat, that is something, he calleth his own sheep by name and leadeth them out. Verse number 4. And when he putteth forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice. So the relationship is, the shepherd knows his sheep individually. So nga, kung na the Lord is hana ko na nga, the Lord is our shepherd. Nalakati nga, ibagay nga, ti Apo isot pastor iti HBBC. Amen. But also, He is the pastor of each and every one of us individually. That means intimacy. Di kaya nasa unti intimacy, naasidig nga rik na. It is something kakawsat no, ada tao nga nangato kat kadagiti kaado. Iti amuna kakabsat kat amunat nagam mo. Napadasan yung tikas jay ni Dr. Army G. Salva. I don't know, but he probably has learned the secret of retaining names. Because kunada, ngano kano nam amum iso na kat imbagam tanagan mo, uri agkita ka ito after 5 years, amuna pelat nagam mo. Oh, Rovi, kumusta? Magugulat ka na lang Ibig sabihin, you had a place in his heart. At apay nga, natandaanan natnagan mo. Sa bali day jay, anatnagan mo tayo. Minsan palagi akong ganun Di ba? Kasi nga, it's my mental weakness to recite or to memorize name. Ngam no dete, uri na bayagkat kas pagarigan, oh Jerome! Uy, bila kilala niya ako? Do you understand? Kas jay kakabsat, iti apo kada tayo. The relationship is very intimate. It's the deepest, the highest level of relationship. Mas am mo na kapay iti apo, ngam ti panakaam mo, iti tao ken ka. Mas am mo na kati apo, ngam ti bukod mo nga panakam mo, iti sarilim. The shepherd knows his sheep intimately. And brethren, I praise God for this relationship with God as our shepherd. Laglagi pun tayo that sheep always need a shepherd. Ti karnero masapul na iti mangi pastor king kuana. Sheep are not the smartest animal. Kuna ni tatay mulo idatay kat adu dagiti nang ibaga nga siya kat nakuneng. Hanak nga nakaturpos iti kolehyo. Well, mabaling nga agduma ngamin DJ non-educated ken DJ stupid. Foolish. Mabalin nga hangka nakaadal iti kolehyo ngem no nanakam ken natakneng ka at iwom di nakaadal. Adumot de kitay nakaadal ngem te kunada nga stupid. Te na sa undi jay foolish. Oo, maag. Makitam ka dagiti desisyon na. So in the same way, datayo nga namati, dati nga karnero kakabsat, masapul tayo iti mangi pastor kada tayo. Tilubong, kayat na nga, DJ, kunak itay nga, ti apo amuna titunggal individual. Blessing dayjay. Tilubong mo't kakabsat, kat
Anak ka na sa unan, i-magnify na no, ti ipakita na ka, awan kailangan, basta you are the best. Magaling ka, nalaing ka, kayam amin. Kasta ti lubong, kastamat iti self tayo. Ngam, daytoy kakabsat, kat ipakpakita na kada tayo, nga nuhan tayo nga ikatanday di nga mindset, hantay to mapadasan iti realidad. Dayjay relasyon tay ti Apo nga ka shepherd. Agbalin to laang iso na nga shepherd by position, by image, but not by relationship. So, tipas pasimudag na dito ita, kadito nga relationship kakabsat, kasla kumatiarig na dayjay single nagasawa. Itatay kat kinaunselak ni John Paul kini Ana Rose. Eket manut taon ni John Paulan, 33 ni Ana Rose. Kumbaga, no 33 years old kan, okay? Nasanay kan tibiyag nga single. Kat no agasawa ka, mawatan nyo jagat ko sa one. There is something nga i-training mo, iti panunot mo, kan iti pusom nga hangkan single. 33 years old, dumtang ti time nga malipatan na nga daasawa na kakabsat. Kastamot ni Ana Rose, kasi 32 eh. Dumtang ti time nga malipatan na dagayam asawa na. Why? Because DJ half of his life, no ti average life span kud 60 to 70. Kagudwa ti biyag mo, aldaw rabii, ditoy dijay, sa dinuman nga lugar, kananyaman na pasamat, single ka nga naggunggunay. Tatagasawa ka. So masapol nga karoon ka ita, iti panunot nga, palagipam ti sarili, haan ako na single, na asawaan na kon. Idihantay pa'y na isalakan, kat awantay pa'y ti Apo kakabsat, nagbibiyag tayo nga awan Apo. Nagbibiyag tayo nga awan Diyos nga mangiturturong kada tayo. Nga dagiti bukod tayo lata, sarili tayo lang nga diskarte. Ti ayan na nga lanadingit. No daduma, uray na isalakan tayo, i-apply tayo pelang itikas jay. Malipatan tayo nga the Diyos. At the shepherd, nga dapat kanayon nga dingdinggan tayo, nga kanayon nga padpadaanan tayo't panakisauna. Isong hantek, devotion no katibigat. Kasi han nga isot na kaisanayan tayo. Ngam no sheep ka, kat i-exercise mo, di relasyon mo ti Apo nga ka shepherd, ag devotion ka. Apay, isot time mo nga mangdingag titimak na. Sapay kumata malawlawagan, ti kaaduan ka da tayo kakabsat, nga hanauni ag karkararag, hanauni ag devotion, gaputa kaslate ilustrasyon ko, nagasawa kan, ngam single pelang kakabsat iti mindset mo. Isung ako nat, kini John Paul itatay, itanta agasawa ka, John Paul, agbaling ka nga husband, haan kanton nga single, at the responsibility, nga mang text ta asawa, kasi agin na dayuda. Kalpasan nga agkasar, after few weeks, agsubli ni Ana Rose di Hong Kong, 2 taon. Kat baka, deta ka adayuyo, malipatam nga dagaym asawam. Maturog ka tirabi nga di ka malatineksan, di ka malatinawagan, kasi nga, nasanay ka sa buhay na single. Ngam no agasawa ka, at dadigijay practice, mindset, nga masapol nga maawatan nyo, digait ko sa wan, nagrigat kat kami nun, aya ka, ustad yung explain di Ilocano. Tapnon ti kastakat agakam ka, nga kas naasawaan. So in practical application, kadeti at adalan tayo nga, the Lord is my shepherd. Ti Apo kakabsat, in all His ways, amin nga aramidan na, ti pampanunutan na, jay sheep, datayumat, aming ubraan tayo, hantay mapampanunod, jay shepherd. At the relasyon tayon, ti Apo, ngam day jay mindset tayo, kaslaawan pa'y relasyon. And does that happen to you sometimes?
Agdesisyon ka nga di ka man lang tangadan ti Apo ti apag kanito. Apo anat makunam, Apo tulungan nak, Apo idalan nak. Nasanay tayo nga all throughout our life. Idi awan pa iti Apo ti biyag tayo, naisakat tayo ti biyag tayong hantin kan kano ti Apo. Awan ti Apo. Di makkel ka nga awan ti Apo. Nagbasa ka, awan ti Apo kan ka. Nag-asawa ka, awan ti Apo. Nagpamilya ka, awan ti Apo. Tatan, everything is in place. Everything is systematic. Tapos, kasano nga i-adjust ko ti biyag ko ita nga, digiti aming aramidak in all thy ways acknowledge Him. Dayjay nga ba nagti dapat maawatan nyo itang arabi. That there should be major changes, adjustment in our life, nga bigbigan tayo kakabsat, nga adda relasyon tayo. Adda karelasyon tayo. Kat dayta nga karelasyon tayo, iso ti Apo. Kat iti kaslang context, dayta nga relasyon tayo ti Apo, iso na kat pastor. Naawatan nyo? I hope mag-catch yung kapsat. Kasi, DJ lang ti punto, nga kayat ko nga ipa-realize kada kaitat tang arabi. Sanayam, tibagim ita, tibiyag mo, panunot mo, at the shepherd mo. And you cannot act independently from the shepherd. That you need to intentionally, talaga nga, i-intentional mo, tibiyag mo, nga tibigat, sa rakam ti Apo. Dinggam ti Apo. Hello? The Lord is my shepherd. The first blessing, very timely blessing, is the word relationship. So nga, sapay kumata, ori agin na dayo pelang to digitoy, haanda nga agin na dayo tirik na titunggal maysa. Because the husband needs the wife. The wife needs the husband. That's the relationship there. Okay? Kat no anantot pagayatan ti Apo kadakwada nga duwati masangwanan nga aldaw ni Apo lat baka mo. Amen? Okay. Now, kuna nagjay, I shall not want. Ti Apo ti pastor ko, gaputa ti Apo ti pastor ko, awan ti pagkurangat. Nagmayatan kakabsat. Aduman dagiti kasapulan tayo, pagkasapulan iti panagbiag, depende no anat pakariktaan nyo kakabsat, dayta nga greatest need of your life, whatever be that need, kunana, I shall not want. Tingnan na sound DJ, I shall not want, God does not necessarily give all your wants, but all your needs so that you will not want. Haang ka nga dete, agkurang, di ti kayat na nga sawen. Now, secondly, ti may kadwa nga blessing kakabsat, not only the relationship, no di ka ti may kadwa nga blessing kadeto'y shepherd, number 2, kunana di verse 2, He maketh me to lie down in green pastures. Now, deto'y lie down in green pastures. Amo tayo nga ti karnero, ti taraon na ket grass. Ket dayjay kano shepherd, idalan na dagiti karnero, iti nalasbang a pagaraban ko na green pastures. As I studied this, obviously, the emphasis kadeti green pasture is not about food, but about the pleasantness. DJ kapintas DJ nga pagaraban kasi ti idea lie down. Kuna DJ maysa nga nabasak, haan kano nga mangmangan di karnero no nakaidda. Therefore, that He maketh me to lie down in green pasture. It's not about the feeding of the sheep. Haan nga DJ, ipan na di pagaraban tapnumangan. Di ko na jay,
ipan na itinapintas na lasbang nga lugar, tapno agidda. Therefore, the point here, mga kapatid, the second blessing from the shepherd is the word rest. I can say that rest is a timely blessing. Mabalin nga, physically, ado digiti tao nga sana makaturturog. Sino kada kayo kakabsat, iti marigatan nga makaturog. Ado digiti rason no apay nga awan inana ti tao. Uri napintas ti pagturturugan na, uri aircon pay. Uri 8 inches pay ti kudson na. Nga madamat ti kita'y ikaman lang, mas turog na. Therefore, aday na. Di ba? Da kayo kakabsat, kumusta? It's not the quantity of hours in sleep, it's the quality. It's not just the quantity, it's the quality. Sino kada kayo kakabsat, iti map-mapnek, urehan man nga kompleto nga 8 oras titurog mo nga, you're okay. You had rest. Amen? So we praise God for that. Now, I learned at dati upat nga rason no apay nga jay karnero ket agi-struggle nga aginana. No apay nga awan pa kainanaan na kakabsat. And I see nga deti upat also are realities why even Christians are not experiencing rest. Number 1 is fear. Jay karnero kakabsat, haan nga makapag-settle down nga agidda. Alagat ti ba nagidda, dagat hanakaslakada, tayo nga nakadata akas jay. Kaya nasawon di pa naginana. Ayan. Hanakan makapaginana kakabsat, jay karnero, no isunaket mabutbuteng. Mabaling at ipagbutngan na kakabsat, adda iti predator, timangmangan ti karnero, adda leon, tigre, uno di kita'y wolf, oso, basta anyaman nga threat, anxiety, anxious. So, hana nga makapag-inana. Gaputa madandanagan, gaputa hana mas baalan, DJ danag na kakabsat, overwhelmed. And how many people are lacking rest because of fear? Dak amo kakabsat, no relevant kada kayo, deti fear. Ngam I believe, amin tayo, adda digiti specific, nga iso ti area, nga mang-trigger, iti pa nag-worry kada tayo. Mang-trigger, iti pa nakariribok kada tayo kakabsat. Sometimes we just try to ignore as if it's not real. There are worries that are not real, but there are legitimate nga talaga nga agdadta ket talaga pagbutngam kakabsat. But either way, nagmayat nga blessing nga ti ited deto nga shepherd ket inana. May ikadwa is not only fear, but the second reason for struggle is flies. Hangate flies nga sarente electrician. Flies, kala ko manu aso, timul, ampas. Damagamanta ka abay mo, o mula ampas mo, o mula timul mo, Brad. Okay? So, gaputa kas jay kakabsat, distracted DJ Carnero. Kudkod. Kasi ano ka ng kudkod na, di ba? Napadasan yung kakabsat, nabudo, di tilikod, mukot hamuma, magkata kudkudan. Iso nga ting kumumayam kat ingkayan, di pa din, kasi mo no ka. Makaturog ka nga rod kakabsat, no, bubudo ka. Hello? Hanggang makaturog.
hanggang makainan na. Kastamot digiti karnero, they cannot sleep because of flies. Now, these distractions, if you take it in realities of life, adu dagiti distraction ti panagbiag tayo kakabsat. Jak amo no ana digiti nga distraction wenno mangted kada tayo iti riribok. Kasla kuma, DJ ko na ni tatay mulo itay, siyempre, rimswaking kwa na ti gura, pungtot. Ngam na imbaglangan ng taad the shepherd nga nangikat dayjay king kwa na tapno itagat nabangaran pa'y kakabsat. Amen? Kastamot ti apo kada tayo, ikatan na digijay danag. Hanaman nga ikatan digijay pagdandanagan. Ngam ikatan na digijay danag. Ikatan na digijay panakariribok, jay cause of our agitation. Ngahaan man nga digijay tattao, ti ikatan ti apo ngam digijay lawlawagan na ka. Kat mabangaran ka, kat madaang kat inana. Oh. Makitak ti lang at idaduma ka, da kayo kat kaslawan inanana ka kapsa, nagparparikot lata. Nagkajelat bira, no? Oo, jak amo kapsat, italik yung amin ti apo. Oo, tapno makapagisam kay mamat. Alagat, jak pa nakakita ti nagisam nga karnero, nga makitam no jay karnero, kat nabangaran, naragsak, nagbayatan. Amen. May ikatlo kakabsat nga reason no apay nga han na makainana, day jay karnero, kat friction. Friction is relational strife. No adda iti gulo. Aggugulo kakabsat iti arban. The flock, there is a quarrel. Oo. Kat siyempre, digiti karnero, makonfuse da. Anat mapaspasamak. So, digiti nga friction can create, unrest. Anda makainanan. Kanti maudi, food, no mabisbisin. At damat digitay tao nga mas pilyan at maturog ng mangan, di ba? O rin mabisbisinan, iturog na't bisin na. Sino kada kay kakabsat ti talagahan na makaturog na mabisbisin? Di ba? Dete, hanggang han na napintas ti turog mo, no, agkirkiraos na tiyan. Kasi riingan na ka nga riingan Hello? Oo. So these are the four. Hunger. But God will address all of these things to us. Tapno itid na kada tayo kakabsat, iti bangar. Uri aduk kwartam, deta bangar ti kang runaan kakabsat. Deta na bangaran ka. Amen? Iso nga, tatta kakabsat, kastoy. Deto'y karnero, di ka green pastures ko na aya, di nagidadan. Ti ubrada ka nugayam, tuno nagidada, agin inana, irwarda digite inarabda, agnatingat da. Isut obraan da dijay. Isu nga ti application na kada tayo dijay, deti rest, listen to me, ti pakasarakan tayo kakabsat, deti green pasture tayo, ken panagnatingat tayo, ket iso deti sao iti apo. Iso nga no karnero ka ita, ket kaslahaan mo nga makita ti pateg jay Biblia nga iso iti pagngatingatam ken pangalaam iti bangar mo kakabsat. I think it's about time nga ma-realize mo, hanggang nga singgelan, married ka. Hangkan nga unsaved, karnero na kanti apo. Kat sarakam, dayta nga inanam, kadeti sasao iti apo. Number 3. Anapay ti makita tayo kakabsat, kadeti nga shepherd. So it's a timely blessing. Is it a timely blessing? Sino kadakay ti adadadagsan na itang? Ito, maganda tong pangatlo. Sabi niya, He leadeth me beside the still waters. Idalan nak, iti sibay dagiti natal na nga dandanom.
Unada kakabsat, nga ti kanu karnero, kaya na ti uminom ti duaging gatalo nga galon nga danom. Ti kadaal daw. Da kayo manot inuman nyo nga galon. Nga danom. Awan sa? Narigat pa awang galon ti mainom tayon sa? Ha? But the idea here, mga kapatid, water. The third timely blessing from the shepherd is refreshment. Refreshment. Okay? Because water refreshes. Ti danom kakabsat, mangted iti bangar. Mabangarang ka no uminom ka. Aglalalo no nagnagnaka, lalalo no kapangpangan mo, aglalalo no napudot ti tiyempo. Water refreshes. Not only that, but water revitalizes. Kalagatorade. Ngano dete, agkakapsot ka. Kasla ko mano, basketball ka. Nabannog ka, nagligat ka ti urayla. Tano uminom ka ti danom, anat bariknam, hangkala na bang aran. Kasla dete, nasuktan, jay fluid, kakapsat nga nailingat mo. You know? Not only water refreshes, revitalizes, it rejuvenates. Naunag nga ila English, di kita kakapsat. Oo. At least maawatan nyo ti idea na that water gives new energy and it reinvigorate. Ito ti apo kada tayo kakabsat. Ikan na tayo ti bangar. Iti na impisikalan. Gapo ka digiti adu nga pakabambannugan. Don't you think nga ti apo, He cares for your physical refreshment? Amen? Di kayo pa yung maka-amen ng kakabsat. Talaga nga masapul yung ti refreshment ti apo. Ano to kat reaction mo? Ti permi nga makaininom ka kat idi iminom kan. Aglalalo ti ininom mo kat tinalami is ti adda ti ice cube na. Idi ininom mo, aglalo kat timpam mo kung magat ti coke. Wow. Nga idi inikam ti ice cube di basom, inkargam di coke, kat agburburag pa nga umato. Tapos ininom mo. Ano reaction mo no kwa? Paunay kan. Di jay tiriknat na bangaran. Nawatan nyo? Kat ti apo kakabsat, kayat na tayo nga mabangaran. Ngam pastor, kasano tayo nga mabangaran. Ti pa nakabangar tayo kakabsat again. Deti sa umanan iti apo. Deti manan sa uti apo kakabsat. So orag nga ko nakitay, sa nulangan nanti, panagbiag mo nga Kristiyano, nga di ka agbasbasat Biblia. May isa nga bersikulo, pag subli-sublim lata, di panunot mo inaldaw. Why don't you go and encounter, di kayat ti apo nga danom nga inuman, miso nga, yaman tayo ti apo ta, dadi kita daily devotions. Adapay na inayon nga daily devotion ti church tayo, iso day devotion ti BYL. Ay pakita man dito, devotion ti BYL. Baptist Youth League. Bigat kan rabi deta kakabsat. Kasum deta? As Christians, listen. Ti dayto nga lubong nagrigat. Ngam agbalin nga nalagaan ken napintas ti panagtaray tayo, gapo iti sasaw iti apo. So nga, no medyo marik na tayo nga mabambanog tayo kakabsat, agkapkapoy tayo, may stress tayo, ma-pressure, kada madip-depress, anatitulbag ka DJ Shepherd. Ito, isa sa una. But again, we need to read this word. Ayan pakita mo. From the BYL. Nag-asam dito devotion. God knows. Just as clear. Hanamot clear ti pa nakabasag dito. Just as clear communication helps people connect and work together. God's perfect knowledge of all things ensures that everything unfolds according to His divine plan, guiding us toward unity and purpose.
Anak kahit nga sa deta kakabsat, agtalag tayo nga ti Apo amuna namin. O, no binasam di kita. These are wonderful messages from the devotion. Ti text na kat, Joshua 22:21 to 27. You know? Deta kakabsat. I mean, no adda ti pinakapunto, deti message itang Arabi. It invites us to that relationship with the shepherd. Kundi saw iti Apo. Refreshment. Number 4, He restoreth my soul. The fourth timely blessing from the shepherd is restoration. Kuna na DJ, may isang article, the shepherd revives the soul or life of the sheep. Kasi, he restored my soul. How does the shepherd restore the sheep? Ikano aramidan na kakabsat, the shepherd revives the soul or life of the sheep by rubbing their nose. Agong. And ears. Modern Basque shepherds relate how they go to each sheep sometime during the day. Mapanda di karnero. Kat DJ kanu karnero kakabsat, iya sidig na di lupuna ka DJ lapayag DJ shepherd. Or rubs his face against his cheeks. It is a picture of connection and acts of reassurance. DJ ti restoration nga kaya nasawan. Reassurance and encouragement of the shepherd with his sheep. The word is reassurance. DJ panangap-approach DJ shepherd ka DJ karnero kakabsat, mapatalgadan DJ sheep of protection and security that he has nothing to worry. Gapo ka DJ shepherd ay ayatan na isuna. Kastamot ti Apo kada tayo kakabsat. Amoyo ti very timely nga kasapulan ti tunggal may sa kada tayo. Hanlaan nga turod pakinakam kakabsat. May mayat no aggapo ti Apo taturod mo. May mayat no aggapo ti Apo deta turod ti pakinakom mo nga agaddang iti anyaman nga aramidem. That the assurance is coming from the Lord. Amen ba? Kada kayo nga agbasa manen. Kada kayo mo't nga naganak, kada tayo nga naganak, agpabasa tayo manen. Aggastos tayo manen. We cannot see the future. Ngam ti kamayatan na the assurance ti Apo kan ka. Paggapuan detang assurance kakabsat. Again, aggapo ka digiti sasaunan. Patalgadan na ka ti Apo. You know? Kunana J. Psalms 119, verse 49 and 50. Remember the word unto thy servant, upon which thou hast caused me to hope. Amuyo, dahil iti isursurok ka, dahil young professionals, young career, young people. No adda aramiden nyo kakabsat, pasurutam ti life verse. Di versikulo ti dapat pundasyon mo, kaday di aramidem. Ag-start kay ti business, halaan kakabsat, nga ijay technical aspect ti dapat nga makita tayo. Dapat ada bersikulo nga isut nagrubwatam kadayta nga panag-business mo. Kursong alam, ada bersikulo nga nagrubwatam. Kasi deto'y kakabsat, iti kasla pa nga pros ti Apo kada tayo. Deto'y do kasano nga DJ Shepherd, aprosan na J Sheep ka J Sheep Apo, permi nga, he feels so secured and reassured. Deto'y mo't kakabsat sa uti Apo, iso ti pang reassure na kada tayo. Naawatan nyo kakabsat? Kasla amuyo, narigat ngamin nga i-explain deto'y, no deto'y talaga nga hangke na asidig ti Apo. Nung amin hang mo unay makukwa ti Apo ti biyag mo, kaslang ibagbaga, may pre-preach di gito, yung kasla, agtay-tay, ablata pang panunot mo, hamo may relate ta biyag mo. Malaksid no sika,
kat Kristiyano nga pudno, asideg ka ti Apo, ma-realize mo, talaga usto di jay. Ha? Ipanagbiag ko, dagiti sa uti Apo, isut paggapuan ti asyurag. Pintas na kunanan ni Psalmist David. Lagi pam Apo ti saom, deti imbagam ti adipon mo, kunanan. Nga isut gapuna, nga nanginanamaak. Jay saom ti gapuna nga nanginanamaak. Nga agbalaygiak, nga rumang ayak, nga ma-overcome ko di kitoy. Kunana, 50, this is my comfort in my affliction. Dagitoy, dagiti nagserbi nga liwliwak. Di jay liwliwak jay kakabsat kat panang papigsat ipakinakam. For thy word had quickened me. Di jay word nga quicken kat restore to give life. Amoy jay word nga restore. Restore my soul to give life. Oh, awatan nyo kakabsat. Hangka, nyo na awatan ka. Damagaman ta kaabay mo, naawatam. Makarelate ka mo lang. Dito ibagbagan ni pastor. Wano. Haan. Oh, nakita yo? Lastly, number 5, kakabsat. May isa pa yung verse si Psalms 23. He leadeth me in the path of righteousness. Idalan na. Ijay dalan ti kinalintig. Number 5, timely blessing is realignment. Blessing kakabsat. Amen? Realignment. Ti Apo ipakita na kadatayo ti nalintig nga dalan. Kung na DJ nabasak, DJ kano ship, medyo poor ti pa nagkita na kakabsat. Iso nga, kitaan nyo aya, datayo gaputa, hantayo nga dete, awang ka datayo unay, digiti kinalintig nga, at adal kan sursuro ti Biblia, no awan deta kakabsat nga talaga. Makitam nga ti agari king kakit kinadakes. When? Oo. No ti tao, nalipatan na ka, dakes amin na makitam, dakes. So nga, masapul tayo dito yung kakabsat ka realignment. Tapno makita tayo tinalintig, kadikiti amin na pasamak iti panagbiag. Di ba? Oh. And praise the Lord, God invites us to seek His path. Kat sapulan tayo ti panakalawag, ti direksyon, dagiti turungan tayo. As mentioned in Psalms 119:105, anak ko na ni Jai, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Oh, jak mayaw awan, gaputa iturongnak iti dalan nga nalintig. Dalan iti kinalintig. Praise God for that. That's what we need tonight. I mean, if you review all of these 5, this is what you really need tonight. You need this relationship. You need this rest. Kailangan dito yung panakainan na. You need this refreshment. Panakabangar. You need this restoration. Reassurance ti kahit nga sa wunday jay. Mapapigsamanan ti pakinakam mo. And number 5, you need this realignment. Maiturong ka. O, kadita 5 kakabsat, yan na dita ti kasapulam itang arabi. Ha? Awang kasapulam dita? Ha? Delikado ka na no mo makita nga kasapulam dita 5. Oh, yan na tangal 5 ti kasapulam itang arabi. Who among of you needs that intimate relationship with the shepherd? Oh. So, ano ti idea itay? Ang kanto nga singgelan dyan, Paul, married kanton. Kastamot ka na tayo, no na isa na itay tibiyag tayo, nga awan ti Apo. Itatanta da iti Apo. Learn to be dependent to the shepherd. And learn to find your rest in Him. Refreshment, restoration, and realignment. Saan lahat yan manggagaling? Dito sa Kanyang salita. Lord, thank you so much for the message tonight. It's a very simple message. But it means great. It means a lot to us. Kaputa Apo,
in this day and hour, nagado dagiti ited tilubong nga kasla replacement. Kadigitoy nga lima nga banbanag. The world tries to provide relationships or rest. Nagadot ited tilubong nga rest nga hanga dijay ti masapul mi apo. Nagadot ti may ited tilubong nga refreshment. Ken mang-restore, ken mang-realign. But what we need is the relationship, rest, restoration, and realignment that only comes from you, dear God. Lord, thank you. I pray nga agawit kam itang arabi nga mapanunot mi, isuot mi ti panunot apo ti may sa akarnero. Nga exercisen mi nga aday ti pastor mi, and you are that shepherd. We thank you also that you being our shepherd, you gave us human pastors, the under shepherd. They watch for our soul. They guide us, feed us with your word, lead us, correct us as necessary. Katsapay kumaapo, kaamin nga kamang member ti HBBC, masursuro na apo, ti paidalan, paiturong, kan paisimpa, kadagiti sasaom apo, babaan ti panangidalan iti adipen mo. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen.